87.6 Geto FM. Nti ukuuria Raila Odinga, e nimbi egugweketha? These demonstrations are going to continue. And on Monday, there's going to be another demonstration. Ja Jumatatu jakethirwa jakari atia? The mother of the demonstrations will take place on Monday. Na Nairobi buremi gukuruka borisi bwita CBD, kaba gutumira mbi? Live bullets. Na atia ja Aramisi bwacokere Pipeline? My own car was hit seven times with live bullets. Ii. And you could see but the direction of the bullet were all aimed at me. Ena atia borisi barathithirie Karua? They were deliberately throwing tear gas at Baba's car. Na urari o au nyuma yawe guti u yaku irakara. Mine, the windscreen was shattered, but it's still on. Kaburerigirite i Pipeline, Kalonzo? We had hoped that after dispersing the crowd, at least they would allow us to go ahead. Ii. But that's when the Raila Odinga's car came under serious barrage, including live bullets. Uriuga atia nandi bwa uria borisi bakubuthithia maandamanone jau? They crossed the red line. Agwe Karua. I'll personally be suing Koome for the damage on my car because it is illegal. Ti bwinka bugwita asara, Raila bwigua biashara baria bageri ngero. Yeah. Twanjie na baria baraunirwe nduka Nairobi. Kama ni maandamano, wafanye tu maandamano kwa amani, lakini kuvunja duka. Kwou kuri bo ti maandamano barejite kuthithia. Hii si maandamano, my dear, ilikuwa ugondi tu. Watu walikuwa wanakuja kutuibia. Gwikio no baragutigira ndukene ku. Shop yangu iko empty, nauzanga malook. Hakuna kitu kwa shop yangu hata moja. Anthaka iu bwi nayo nayo iriuga atia? Nilichukua loan, nikaenda nikajenga pale kibanda. Sasa nime lost everything, hata nashindwa niseme nini. Gatwigua nawe uria nduka yawe iratigirwe iti gintu Kisumu. Nimefanya mimi mali yangu nafanywa hivi. Makosa gani nilifanya? Ni watu wa Azimio wako na shida gani na mimi? Nuretere borisi riu kuraunagwa. OCS nampigia mara milioni moja simu, achukui simu, anasema nakuja, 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 mpaka inafika hivi. Gutithairwa kuri na askari akui na nduka yaku. Wale wako hapa wanatoroka. Nandi uti no mbia kwendia itu. Nitaenda wapi? Niko na watoto, niko na family, nitaenda wapi mimi sasa, nitaenda wapi? Na nukwigua ati bau atongeria bao bariuga maandamano no jenderete. So tunashindwa, duka zetu tutakuwa tunabeba tunaenda nazo kwa nyumba ama tutakuwa tunafanya nini? Geto FM. Aya, sapota ba Azimio nabwe ni mbi ikubweketha? Majority leader ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Ni untu bwa ii? Kimani Ichung'wah alisimama anasema ya kwamba watachukua shamba ya Uhuru Kenyatta. Ichung'wa baria batiji beere uria waugire. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia. Beere nuu weeraga uu? None other than Uhuru Kenyatta, the sole sponsor, singular financier of Azimio. Aya, tiga kuri kio mama umwe aja wa Azimio akwenda gukuromba. Nataka kuomba Kimani Ichung'wah, ulisema juzi na ikafanyika. Ruma tu kumwira kiria ukumuromba. Nakuhitaji tukuwe na wewe kwa room moja, watu wawili. Ire niki ukumuromba buu? Kuna jambo nataka kukuambia pole pole, mahali hakuna watu. Ire riu athithia atia? Nitafute tukuwe kwa room moja watu wawili, kesho yake nipe wana Kenya jibu. Agwe Ichung'wa ukauga uria mucemanio juu jwa bubairi jugeeta. Nitasema tu. Geto FM. Aya, a Methodist nabu ibao buranenkere utongeria bwa kanisa. The Connectional Transition Handle Committee until a new presiding bishop is elected. Kamiti iu itongeretue nuu? The chairman of the committee is Bishop Doctor Lawi Imathiu. Lawi ni ri bukujukia obici kuuma kiri Ntombura? Ugatujukiria obici na twakarira itegeke mukuru. Narua inyamu biu Lawi akuugira bubithithitie atia? Hii ni yetu tumechukua. Na hakuna mwingine ataingia hapa. Reverend na Bishop baria barasapotaga Ntombura nandi bwao ni atia? Butikuboria kethira bakwenda kurita Mwathani ngugi, kethira bararita na Ntombura, ibete na Ntombura. A Ntombura we ni atia bukumwira? Kethirwa igwita bukwendeta ni mwireni kwa Edi. Tombura, ithina iriku iu ikureta mantu jaja? Imwe, itwei Murungu yo mung'wanano yugwitwa mbeca. Mbeca igweterwe. Mantu akathuka. Ungi kwira twita hypocrisy. Hypocrisy ni umwe na umalaya. Ni atia ukuuga uu na andu eu yenu ni atongeria ti ashirika? Kinya witwona babaingi ni malaya, ugaitona ara ukaria, na ara kiu giaku gikanyira. Ino ugeeta kinya uri mutongeria o kanisa. Babaingi betu kinya atongeria, kinya aminista, i malaya. Geto FM. Aya, antu ba Maara nabo ibatwire kiria gikubeketha. Ana betu batikugia na ana, batikugurana. Tuti tujuju tukwona no turi kuriu, ndaino ni kurarungamire. Kwarungama niki? Ndaka cietu itikugurana, thaiji urithira ndaka iria nyingi itina micii ni ciaregire kugurana. Okira mbere, ari ni atia bwao bo? Ukethira ona ari betu bakarite mucii bati bagure. Riu ana bacokere bethe nontu batina ndaka cia kubagura. Na thina ya nthaka ni mbi? Thina ino yonthe yaingia nontu bwa nchobi. Ndaka nithirire nchobini. Banyua na guti kunyira, bakina mama ugu. Ii. Ana iciemaniri ituro. Gugutirima muthaka ukethira kagojeti ituro ibiemanire. Aya, antu Tharaka nabui ni mbi ikuthinia antu ndeu? Kwina murimo twa TB, na muntu nabati kuthi cibitari akathimirwa. Ireni antu kethirwa kuri na gitumi gia kuthimwa. Kuri na gitumi muntu agatiritwa kenda taterera baba. Nandi ibonaga antu ba murimo juu. Ni ndonyete baingi. Imbonaga, lakini ntiji murimo TB ugwatangaga muntu na njira iriku. Baria gatigati kenu bakumenya ibamwire. TB yiyanagia na korora. Rimwe umba ukorora na ndamu, kana makorora ma ukorora kuuga ti mega. Ina thina yari mbere untu jwatambaga rwiro uu. Njobini, bakathi bakanyunyanira, indi agu no baruta thina, no batejanagira. Akari ba Miui na Igembe North baugire antu bagwatagwa ni TB ndeu gugakara atia? Ukaigua muntu umunene akora, akora na njira cionthe. Ni njira iriku muntu akororaga na ekabumakia nkuruki? Withira antu bakora, bakora kinya nendi. Ena mbi. Nendi. Geto FM.